Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirlerimiz ile beraberlikte soñki aktual meselelerni, Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı aqqında laf etecekmiz ve sizlerge elimizden kelgence Olıp bitken haberlerni añlatmağa tırışacaqmız ki, malüm olğanı üzre, artıq eki buçuq aftadır Ukraina Silâlı quvetleri Rusiyeniñ Kursk vilâyetine böyle bir operatsiya bir başlattı ve bu operatsiya ale daa muvafaqiyetli bir şekilde devam ete ve körünişke köre, sayğılı arqadaşlar, Mesele şunda ki, Ukraina Silâlı quvetleri bu vilâyetlerde küçlenmege ve qalmağa tırışacaqtır. Yani elinden kelgence mında qalmağa tırışacaqlar, çünki farqlı-farqlı böyle muzakereler kibi sualler şimdi muzakere etile. İşte, muzakereler içün farqlı pozitsiyalarnıñ küçleri ve quvetleri ögrenile. Ukrainağa, misal olaraq, yarın İndistannıñ, demek, Baş naziri Narendra Modi kelecek ve malüm olğanı üzre bundan evel o Putinnen körüşken edi. Şimdi büyük ihtimal mında Ukrainağa kelip Putinniñ pozitsiyalarını Ukrainağa bildirecek ve belki de Putinniñ işte tekliflerini mında seslendirecek, Ukraina ise özüniñ tekliflerini aytacaq ve Modi soñra büyük ihtimal bu Ukrainanıñ tekliflerini Rusiyege berecek. Yani böyle bir Hindistan bu meselede eki tarafnıñ biri-birine mesajlarını yollaycağı körüne ve bu mesajlar neticesinde bir de bir böyle muzakereler olacaqmı, olmaycaqmı degen sualler muzakere etilecek. Aynı zamanda biz yayınlarımız çerçivesinde bu künleri, hususan sentâbr ayında ötkerilecek bu sözde Rusiyeniñ işğal etilgen topraqlarda yerli saylavları aqqında laf etecekmiz, çünki işğal etilgen Qırımda, hususan rus işğalcileri, işte, insanlarnı bu saylavlarğa barmaları içün böyle bir agitatsiya ve teşviqat alıp baralar ve atta bazı yerlerde qırımtatarlarnıñ bu kibi Sözde saylavlarda iştirak etkenine dair ve iştirak etmege planlaştırğanına dair bilgiler alındı ve biz zaten yayınlarımızda Refat ağa Çubarovnen de bunı laf etken edik, sayğılı arqadaşlar, ve o da özüniñ işte uyarılarını, özüniñ işte bunıñle alâqalı fikirlerini bildirgen edi. Ve bu çoq telükeli mesele, çünki rus işğalcileri bu şekilde dünyağa ve digerlerine, aynı zamanda ittifaqdaşlarına ve özüne işte Qırımda insanlarnıñ seçimlerge barğanını köstermege ve işğal aqqında iç kimse artıq laf etmegenini bildirmege ve bu şekilde teşviqat alıp barmağa tırışa. Biz bunı añlaymız, köreymiz ve bu sebepten vatandaşlarımızğa er angi bir şekilde Rusiyeniñ eline bu koznı bermemege ve barıp da Çeşit diger yerlerge, işte Qırım sakinleri saylavlarğa qoşula, işğal degen şey yoqtır demelerine imkân bermemeliyiz ve aynen bu sebepten biz bu kibi meselelerni yayınlarımız çerçivesinde köteremiz. Bugün qırımtatar tilinde yayınımız olacaq ve Milliy Meclis azalarımız qoşulacaq. İlk Milliy Meclis azamız Riza ağa Şevkiyev bizle canlı bağda. Riza ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Men sizni eşitmeyim, ne yazıq ki. Alo. Sesiñiz kelmey, ne yazıq ki, bizim şimdi ses rejissörlarımız bunı çezmege tırışacaqlar ve ümüt etem ki, bu tehnik problemler şimdi çezilir, çünki laf etmege istegenimiz çoq müim meseleler bar ve Olar sırasında, yuqarıda aytqanım kibi, amma aynı zamanda, sayğılı dostlar, biz bilemiz, şimdi böyle internetnen problemler bar, e, YouTubenen problemler bar, rus işğalcileri daa da fazla böyle bir izolâtsiya çerçivesine insanlarımıznı soqa ve daa da fazla insanlar kerçek, aqiqiy bilgilerden, aqiqiy, işte, malümatlardan marum qalalar, menbaalarnı Rusiye, işte, farqlı, aqiqiy ceryanlarnı, matbuat vastalarını işğal etilgen Qırımda zaten yasaqladı ve böyle küçük-küçük özüniñ işini yapmağa tırışqan menbaalarğa ve mecralarğa, işte matbuat vastalarına basqılarını da devam ettire. Aynı zamanda böyle halqara bir sistem, halqara bir müim bir platforma olsun, YouTube'nı da qapattı ve bu sebepten şimdi halqımız tam böyle bir izolâtsiya çerçivesinde buluna. Bizler de bunıñle alâqalı özümizniñ tavsiyelerimizni beremiz sizlerge ve eliñizden kelgence bu VPN vastası ile yayınlarımıznı seyir ete bilesiñiz, qullana bilesiñiz ve bu şekilde demek bu kibi Rusiyeniñ qanunsız faaliyetleriniñ. ögüne keçe bileceksiñiz. Ğaliba Riza ağanı bağlap oldılar. Alo, Riza ağa. Alo. O, selâm aleyküm, eşitem şimdi siziñ. Aleyküm selâm. Yahşı işitsem endi. E, sağ oluñız. Riza ağa, çoq meseleler bar laf etmege istegenim, amma keliñiz, işte, aktual suallerden başlayıq. Malüm olğanı üzre, artıq eki buçuq aftadır Rusiyeniñ Kursk vilâyetinde bu Ukraina Silâlı Quvetleriniñ operatsiyası devam ete ve eñ baştan biz onıñ tam maqsatlarını bilmegen, añlamağan edik, yani analiz içün yapmağa çoq da malümat yoq edi. Amma şimdi, artıq eki buçuq aftadan keçken soñra, sizge nasıl körüne bu adiseler? Men az az şaşırdım, nastroyka yapqanda, tekrarla. Kursk vilâyetinde olıp keçken adiseler, eki buçuq afta keçkeninden soñra, artıq bir de bir analizlerni, yani yapa bilemizmi, maqsatlar ile alâqalı? Añladım, evet. Sağ ol, sağ ol. Ebet, bugünki malümatlarğa baqqanda, Kurskke, Kursk tarafına bizim kirişimiz devam ete. O qadar tez olmasa da, başına başlağan kibi, amma toqtalmadı. Ebet, er kes haberiñiz bardır, üç balaban köpür patlandı. Şimdi bazı bir topraqlarnı böyle ortağa alıp, qazan, kotel deyler, yapacaq olalar, qısmet olsa, bizim ordumız. Ana öyle azırlıqlar kete. Onıñ içün daa bir nesi faydası bar, o. Alo. Kene bir tehnik problem bar. Bugün Evren bizge qarşı çıqa ğaliba, ne içündir ya de ses. E, Riza ağa, alo. Alo. Ana, bu qulaqlarını qoyayım, belki böyle olur. Belki. Eki. Şimdi añladım, tüzeltesiñiz. Alo. Ğayıp oldı ğaliba Riza ağa, Milliy Meclis azası bizle canlı bağda edi. Şimdi Alo. Men sizni, men sizni pek yahşı işitem. A, tamam. Ümüt etem ki, artıq bir problem çıqmaz. Faydası dep ayta ediñiz, ekinci faydası? E, e, onıñ faydası, e, birinci, e, ögge devam ete, yavaş olsa da. Ekincide, Sumı taraflarğa ücüm azlaşqanın, atış azlaşqanın duydular ve Ukraina neleri, askerleri onı aytıp başladılar. Ondan başqa, Donbass tarafta da atakalar azlaşıp başlandı, onı da bir duydular. Ebet, Pokrovskiy tarafqa anda sıcaq bir yerler, anda pek, pek keskin, ağır cenkler kete. Amma böyle bütün Donbass boyunca baqqanda, anda da azlaşqanı az bir şey duyulıp başladı. Onı men tüşünem ve öyle sayam, bu Kurskiy operatsiya başlanğan soñ Rusiye taraftan çoq şaşmalap başlap ve bazı batalyonlarnı belki tırışacaqlar tartmağa Kurskiy tarafqa, çünki olar birinci künleri işandırdılar üç künçe çıqarmağa anday bizim VSU-nı, amma üç kün ne qadar keçti, endi on künni keçti, olar bir şey beceremaylar, endi başladılar böyle yavaştan bu aylarğa baracaqtır, ili ayta üç ayğa baracaqtır, Rusiye taraftan aytıla. Endi olar. Azırlıq tutalar, aylarnen anda cenk ketecegi ve öz halqını işandıralar, üç aylardan ukrain ordusını andan çıqarırıq dep. Onı da beceremezler olar, menim tüşünceme, çünki bizim taraftan na Bizim ordumız na ufaq olsa da, olarğa baqqanda, amma taktik cenkni çoq usta alıp baralar. Baqıñ ki, mına iyül ayı içi bizim dronlar Ukrainada, ebet, er kes işitkendir de, dronlar pek güzel dronlar çıqarıp başladılar Ukraina içinde. Bizim yaş balalar o zenaatqa yaqın ediler ve ögrenip başlap, dronlarğa çalışıp çıqarmağa başladılar. Meselâ, bu keçken ay ay içinde, iyül ayı içinde Rusiyadan ziyade dron yiberdiler o tarafqa. Rusiye iyül ayı içinde 426 dron Ukraina tarafına yolladılar. A Ukraina tarafı 520 dronla da yolladılar. E, bizim dronlar, olarnıñ dronlarını biz duyamız, qayda baralar, meselâ, Kiyevge yaqınlaşqan dronlarnı hepsini urıp tüşüreler. Bazı yerlerde, ebet, barıp, böyle neler, zararlıq da ketireler. Amma da bizim dronlar barıp çıqalar, endi Moskva oblastine barıp çıqalar, tap Voronejge baralar, Murman oblastine bile bardı bizim dronlar ve anda aerodrom üstüne olar urdılar, urıp tüşürdiler, dediler, parçaları tüşti, amma. Alo? Kene internet problemi bar menim añlağanıma köre ve Alo? Ya, Murmanskqa alo, barıp nasıl? tüşti Ukraina işte insansız ava araçları. E, tap, e, Murmanskiy oblastke barıp aerodrom üstüne olar onı dronnı urdılar, amma parçaları tüşti. Olar zarar ketirmese bile, amma tap Murmanskiy, Murmanskiyge barmağa dronlarnıñ çaresi bar. O pek büyük iştir. Endi bilemiz ki, Rostovda anda neftebaza endi beşinci kün yana, söndürip olmaylar. Andağı kelgen bu bizim dronlar yapqan zararlar bu yanğından 260 million mı dollarğa dollarlıq zararlıq ola bu künlerge. Em daa onı söndürip olmaylar, daa devamı ete, bilmem daa ne qadar yanacaqtır. Daa bir quvançlı bir ne, Volgogradğa, Volgograd, baq, Marinovka aerodromına, o mına bu gece atılğan dron, dronlar barıp çıqqan, anda patlağan aerodrom bar eken, bir aerodrom, Volgograd, Marin, anda MiGler bar edi, MiG, nu, markasını bilmem, MiG samolöt uçaqları, Tap 17 dane anda tura edi. Şey, olar bu zarar ketirilgen, böyük zarar ketirildi deyler. Dan bu kosmos fotoların güzel yapıp olmayıp köstermeyler, amma analitikler aytalar, çoq bu uçaqlar zararlandı ve mına bugün de Olarnıñ ucumğa Ukraina tarafqa raketlerni kötermege çareleri olmağanın onı da bildireler. Ebet, qısmet olsa, çoqça o MİGler anda yansa, mında azca raketlerni olar alıp kelip başımızğa taşlar. Ya Amma böyle bir böyle böyle. Quvançlı haberler de bar ve onıñ soñu ne olacağını da bilmeymiz. Amma da yana da men özümi sayam, bu Kursk operatsiyası pek kerek edi, pek uyğun oldı ve bütün dünya buña quvanalar. Dünya boyunca dünyağa Ukraina kösterdi, tek böyle Donbass içine ücümğa azırlığından başqa tap Rusiyeniñ Kursk tarafına barıp yandırıp ve olarğa böyle bir havflı bir atak yapalar, çünki anda Kursk atom elektrostantsiyası bar ve oña yaqınlaşmağa çareleri olmaq mümkün. Mına, bilmem, mına bu künleri anda Kursk atom elektrostantsiyana MAGATE komissiyası baracaq. Ne sebepten olar anda baralar, bilmem, amma men duyam, bu Kursk tarafta cenk başlağan soñ, olar da qasevet etip başladılar. Şu anda barıp baqacaqlar o atom elektrostantsiyasınıñ alı, nasıl ruslar onı qullanalar ve nasıl silâh anda alıp keleler. Meselâ, olar şey o Kursk atom elektrostantsiyasına böyle büyük patlağan bir silâhlar anda tutsalar, raketler tutsalar, olar patlağan soñ bu elektrostantsiyada bozulsa da ve atom radiatsiyası çıqsa dünya boyunca, ondan dünya saqınıp, men bilesem, bu, onıñ içün MAGATE komissiyası kele. Ebet, kelsinler, baqsınlar, biz olarnıñ qararlarını soñ ögrenerik, ondan biz añlarıq, nege azırlıq tutalar bu Rusiye taraftan. Olar da, ruslar da ğaliba duyalar, bizim ukrain orduları bu atom elektrostantsiyağa yaqınlaşmağa çareleri olğanı, onıñ içün baqayıq ana olarnıñ komissiyasınıñ aytqan laf Ya bilesiz, meni ne meraqlı, ne meraqlında bu bütün meseleler etrafında, siziñ fikiriñizce Ukraina Silâlı Quvetleriniñ Kurskqa yapqan operatsiyası, ilerilegen işte bu operatsiya bir de bir şekilde Qırımğa tesir etemi? Eger tesir etse, nasıl şekilde? Ebet, bu operatsiya başlanğandan başlanğanında birinci fikirime keldi Qırım. Çünki Qırım, Qırımnı boşatmaq içün bütün Rusiye orduların Donbasstan çekmek kerek çetke ve azırlıq olğay bu Azov deñizine bizim silâh küçlerimiz çıqqaylar ve andan da başlağaylar Qırımğa yaqınlaşmağa. Em o duyula, Qırımda şey, bilmem, tırışalar, çeşit areketler yapalar. Bütün Qırım etrafına bu Kerç köpür etrafına bu raket sistemaları ketirdiler. Anda uçaqlar bütün köl, plâjlar üstüne, adamlarnıñ başları üstüne uçalar, böyle alçaq uçalar, adamlar raatlanğan soyları, ebet, bütün başlarını köterip baqalar, belkim sayaqlar, balalar belkim qorqadırlar, amma bazıları belki quvanadırlar bu uçaqlarnı körip, amma asla öyle istrebiteller, böyle uçaqlar plâjlar üstüne yürmege asla bütün dünya boyunca bir masharalıq sayıla, yasaq sayıla. Qırımda azırlıq. duyğuları bar. Şimdi daa haberler keldiler, Kerç bu köprüne paralel daa bir şeyler quralar, bu svaylar qaqalar deñiz tübüne ve ya bir köpür, ufaqça köpür çekecek olalarmı, ya da bir kommunikatsiyalarnı böyle bir nedir, köpürçik, köpür yapıp üstüne, meselâ, kommunikatsiyalarnı tarta çekeceklermi, trubaların, kabellerin. Nu, bir şey içün böyle işler başlandı. Ondan başqa etrafına, köpürniñ etrafına çeşit böyle qorçalağan, qorçalağan böyle olarnıñ adını da aytıp olmam şey, zagrojdeniye deyim, quralar ve saqınalar Kerç köprüne atak olacağını, em o olacaqtır. Şimdi mına biz bağlanamız bu Kursk atakadan başlap, onıñ devamı qayda ketecek dep epimiz tüşünemiz. Er kes bu sualni özüne ayta, bir-birine qonuşqanda. Amma men bilesem, bu operatsiya, Kursk operatsiyası başlanğanı Qırımğa yol açmaq içün. Eger şey, Kurskiy, Kursk tarafına bu özleriniñ ordularını çekseler Donbasstan, açıq çalımlıca olacaq olsa, men bilesem, Ukraina silâh ordusı böyle barıp kesip, Azovqa çıqıp, yolnı kesip, Qırımğa yaqınlaşacaq, Qırımnı boşatmaq içün cenk yapacaqtır. Mutlaqa öyle işançım bar. Em bu operatsiya bağlı olsa da, men duyam, mutlaqa Qırımnı boşatmağa. Ümüt etemiz ki. Daa bir, daa bir ne qoşmaq mümkün, ebet, çoq eşitemiz, böyle añlaşmalar olacaq, körüşüvler, böyle çeşit mirnıy proyektler çıqalar, belki böyle körüşüvler de başlacaqtır dünya boyunca. O zaman ne qadar çoq topraq Rusiye tarafından topraqlarında alınsa, Ukraina basıp alsa, o qadar yeñici olacaq bu peregovor yapmağa. Men tek saqınam bu peregovorğa Qırım bazarlıqqa tüşmege ve Qırımnı Rusiyeniñ qoluna qaldırmağa. Ya böyle risk barmı sizce? Yani Qırım üzerinden alış-veriş riski ğaliba şimdi yoqtır, amma ya da barmı? Ukraina tarafından öyle risk yoq. Rusiye Qırımnı qaytarmağa istemey, qaytarmacaqtır. İstemey, qaytarmacağı o başqa. Amma Ukraina Qırımnı qaldırmacaq, oradan inanamız, çünki ükümet taraftan bizim voyennoslujşiy, askerlerimiz, ordumuz taraftan, askerlerimiz taraftan kimse asla Qırımnı qaldırayıq demeyler, bir politik da Demey. Amma nasıl olacaq, nasıl bir bazarlıq başlacaq? Çünki onıñ artına bar Amerika, onıñ artına bar Qıtay. Şimdi olardan başqa ne, bu ne de qoşuldı, bu ufaq ükümet olsa da, Korey KNDR, olar da şu ara qoşuldılar, olar da bir soyuz quracaq olalar Rusiyanen. Onıñ da yadernıy bombaları başta bir qaç dane edi, şi onlardan ziyade oldı. O da bir ne qoşuldı bu işlerge. Olar ne aytacaqlar bu dünya körüşüvlerde, oña da biz baqarıq. Eger de menim pozitsiyam öyle Qırımnı. Bölüşip olmasalar, Qırımnı qırımtatar halqına bermek kerek ve bir nezavisimıy respublika yapmaq kerek de, Rusiyadan qutulmaq içün öyle bir çare olur, men belleyim. Ana, baqayıq işte, politikler ne aytırlar, onı körerik, qısmet olsa. Yani bu, bilmeyim, cenk, ğaliba, bir çoqları ve degenine köre, yani eñ azından 2024 senesine qadar ve soñra ileride de devam etecek ve muzakereler içün er angi bir tarafnıñ böyle bir kompromisslerge ketmesi kerek, amma ne Rusiye, ne de Ukraina özüniñ topraqları üzerinden kompromiss yapmaycaq kibi körüne. Ve aynı zamanda, demek, Rusiye Qırımda böyle sözde saylavlarnı keçirecek şimdi yedinci, sekizinci sentâbr künleri. Biz bu meselelerni yayınlarımız çerçivesinde laf etemiz soñki künleri. İşte, Refat ağanen de laf etken edik. Ve siziñ de fikirleriñizni bunen alâqalı eşitmege ister edim, çünki alınğan malümatlarğa köre, bazı vatandaşlarımız bazı yerlerde, işte, cedvellerge özleriniñ namzetlerini kösterdiler yerli şurağa seçilmek içün. Bu sentâbrde ötkerilecek yerli şura saylavlarında. Nasıl baqasıñız bu meselege? Mına, siziñ fikriñizce, bu bir telüke taşıymı halqımız içün? Bu yer saylavlarını men bir fikirim bar. Biz, musulman halqımız, biz Allanıñ qulumız. Er zaman onı dua etip, onı er zaman qaytara-qaytara aytamız. Amma bu saylavlarda Rusiye ükümeti, okkupant, işğalcılar saylavlarına iştirak etken soñ, olarnıñ qulu olmağa azır olsalar, ana, o zaman tırışsınlar barmağa. Çünki anda saylanğan adamlar, deputatlar, faydasına baqqanda, terazige qoyğanda, zararı Ketirecek zararı halqına ziyadedir, ümüt etecek, ümüt etken yardımlarına, meselâ. Onıñ içün men böyle iç de bu ne saylavlarğa qoşulım demege razı olmam. Onıñ içün halqıma er zaman aytam, bizim halqımız musulman olıp, Allanıñ quludır. Rus işğalcılarnıñ qulu olmañız, bu saylavlarda iştirak etmeñiz, çetke qalıñız, öz işiñizni beceriñiz, qorantalarıñıznı baqıñız, balalarnı terbiye etip, ana öyle yaşamağa qısmetler olsun. Menim fikirim bu saylavlarda böyledir işte. Ya mına İştirak etkenlerden başqa, anda özüni namzet köstergen ve, demek, bu saylavlarda seçilmege planlaştırğan insanlar aqta ne ayta bilesiñiz? Çünki bazıları, belki de, böyle yahşı, müsbet maqsatlar ile mında qoşularlar, baralar, e, ve deyler ki, biz halqımızğa hızmet etmek isteymiz ve böylece bir de bir şey yapa bilemiz, eger saylansaq ve ilâhre. Mına, Öz vaqtında qırımtatarlar yapqanı kibi, ya, Ukraina vaqtında ve ilâhre. Sizce ne farqı bar şimdi, misal, bu insanlarnıñ böyle bir müsbet bir netice ketirmege istegenleri halqqa? O zamanlar, cenkten evel, bizler de azlıq edik, pek küç edi anda kelip çalışmağa, amma da biz yana da demokratik ükümetine yaşay edik. Biz anda tartışmalar olsalar da, öz fikrimizni bildirmege çaremiz bar edi. Bizler saqınmay laf ete edik anda, bilesizmi? Eger anda deputat salonda bizim sesimizni işitmese, bizim çaremiz bar edi, bütün dünya ükümetlerge muracaat etmege. Şimdi de Bu işğallar içinde olğan deputat o ağzın açıp olmaycaq, bir qarşılıq yapıp olmaycaq, çünki onıñ artından FSB otura, şu ara sırtından tutıp teberecek türmelerge. Onı er kes de añacaq. Tek olarnıñ ya isteklerin becerseler, yapsalar, o zaman olarğa İş berecekler, ebet, aylıq berecekler. Olar ya böyle yahşı yaşamağa, güzel böyük paralar qazanmağa, olarnıñ, bu deputat, saylanğan deputatlarnıñ çareleri olacaq, amma da halq içün tırışmaq, halq içün küreşmege olarğa çare berilmeycek. Em olar da onı pek yahşı biledirler. Em aldanğanlar da muqayt olsunlar, aldanmasınlar, ketmesinler bu saylavlardan. Ondan başqa, Qırımnı boşatqan soñ, anda saylanğan deputatlar Ukraina qanunlar boyunca işğalcılarnen, işğalcılarğa hızmet etken sayılacaqlar ve çeşit türlü cezalarğa tartılacaqlar. Onı da tüşüniñdir ve çetmesin bu saylavlardan. Amma halqımız, saylavcılar, bu saylavlarğa çıqmañız, barmañız, asla iştirak etmeñiz dep, öyle men çağırtam. Yani bu saylavlar yaqınlaşqance biz daa muaqqaq körüşecekmiz ve bu meseleler etrafında laf etecekmiz dep tüşünem. Çünki daa çoq, belki de bu saylavlar yaqınlaşqance daa çoq böyle haberler peyda olacaq ve büyük ihtimal daa bir çoq muzakere etilmesi kerek olğan sualler meydanğa kelecek. Bugünlik ise büyükten-büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Riza ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniz içün. Nevbetteki yayınlarımızda körüşmek üzre. Qırımtatar Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyev bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Biz ise, bağışlañız, yayınımızğa devam etemiz ve nevbetteki musafirimizniñ yayınımızğa bağlanmasını bekleymiz ve onen de beraberlikte hususan bu seçimler meselesini laf etecekmiz ve Rusiyeniñ Kursk vilâyetinde Ukraina Silâlı Quvetleriniñ yapqan operatsiyaları bir de bir şekilde Qırımğa tesir etecekmi sualleri de muzakere etilecek, inşalla. Eskender ağa Bariyev, Qırımtatar Milliy Meclis azası ve Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı yayınımızğa qoşulması beklenile şimdi, sayğılı dostlar, ve bizler de Onı bekler ekende, sizlernen bazı haberlerni paylaşmağa, elbette ki, ister edik. Mına bugünki, elbette, eñ esas böyle müim haberler sırasında bu Amerika elçiliginiñ, demek, Rusiyeniñ Ukrainanıñ mustaqillik kününden evel böyle müim noqtalarına darbeler ve ücümler planlaştırğanıdır. Alınğan malümatlarğa köre ve hususan istihbarat malümatlarına köre, Rusiye şimdi böyle bir kütleviy ücüm Ukrainanıñ genelinde, toplamında azırlamağa planlaştıra ve bu zaten yeni bir şey degil. Rusiye böyle eki ayda bir, bazen bir ayda bir, bir buçuq ayda bir Ukrainağa böyle kütleviy bir ücüm yapa, roket ücümi yapa, bunı da böyle bir teneffüsler ile kerçekleştire. Neden? Çünki roketlerni er alda toplamaq ya da yañıdan işlep çıqarmaq içün Rusiyege vaqıtlar kerek, tesisleri ne yazıq ki ale daa çalışmağa devam ete, sanktsiyalar ve bağışlañız, sanktsiyalar ve yaptırımlarğa baqmadan ve Rusiye bu roketlerni, demek qalımtılarnı, kerek olğan bütün bu roket işleme qısımlarını Avropa ülkelerinden ve farqlı diger ülkelerden özüne tedarik ete ve işlep çıqarmağa devam ete. Elbette ki, bu büyük cenk başlamağazdan evel böyle acele bir şekilde yapılmay, daa böyle hızlı bir şekilde yapılıp olamay, bunıñ içün vaqıt kerek, amma er alda bu vaqıt bir buçuq-eki ay çerçivesinde tola ve ruslar Ukrainağa böyle kütleviy saldırılar yapa bileler. Malüm olğanı kibi, keçken saldırıları neticesinde Kiyevniñ bala hastahanesi Ahmaditke böyle bir saldırı yaptılar ve neticede bir çoq masum balalar, işte, insanlar elâk oldı, çoq insan, yüzlerce insan yaralandı ve Ahmadit meselesi soñra bütün böyle dünya Rusiyeniñ daa bir kere tecavuzcı ve daa bir kere terrorist olğanını añladı, sayğılı dostlar, ve Rusiyeniñ yapqan bu faaliyetleri iç bir şekilde böyle sadece terror ve terrorizm olaraq. qabul etile bile, başqa iç bir şekilde bunıñ qabul etilecek yanı yoqtır, tarafı yoqtır. Ve demek istegenim, şimdi Amerika Birleşken Devletleri kene böyle kütleviy saldırılar sebebinden Ukraina halqını ve anda yaşağan işte özüniñ vatandaşlarını bildire, haber bere ki, insanlar muqayt olsun. Zaten eki aydan berli ve bu soñki on aydan berli, daa çoq doğrusını aytacaq olsam, Rusiye böyle şarqiy vilâyetlerde taarruzda bulunmağa devam ete ve bu taarruz çerçivesinde, demek, Ukrainanıñ şarqiy vilâyetlerinde köylerni ve qasabalarnı işğal etmege ve biraz olsun, amma ilerlemege devam ete. Aynen bu sebepten Ukrainanıñ bu kibi ağır vaziyette yapa bilecegi eñ böyle mantıqlı areket, eñ böyle mantıqlı bir faaliyet bu Rusiyeniñ topraqlarına iç beklenilmegen yerde ücüm etmek ve saldırı yapmaq oldı. Zaten bu yüzden, işte, Kursk vilâyetinde Ukraina Silâlı quvetleriniñ muvafaqiyeti de bundan sebep ola, çünki ruslar o qadar çoq, demek, Ukrainanıñ şarqiy vilâyetlerini, Donbass olsun, Donetsk vilâyeti, yani Lugansk vilâyetini işğal etmek içün diqqatlarını ayırdılar ki, özüniñ sıñırlarını qorçalap olamağan bir vaziyetke keldiler ve aynen bu sebepten anda yollağan askerleri zaten tecrübesiz, Zaten iç bir talimatlardan keçmegen, zaten genç-genç ballar ve olarnıñ yanı sıra işte Kadırov askerleri de bar, amma onlar zaten qaçıp ketken askerler olğanı içün, TikTok askerleri olğanı içün olardan da bir beklenti yoq edi. Anda o vilâyette hususan rus askerleri, esir tüşken rus askerleri bile bu aqta aytalar. Ve bu noqta Rusiye içün çoq zayıf bir yer oldı, çünki bütün askerlerni, bütün böyle küçlü, ciddiy arbiy birimlerini Ukrainanıñ, demek, şarqiy taraflarına yolladılar. Ukrainanıñ şarqiy taraflarına yolladılar ve aynen bu sebepten, demek, anda ruslar böyle savunmasız ve mudafaasız qaldı ve Ukraina Silâlı quvetleri anda ilk künleri böyle qolayca kirip kire bildiler. Tabiy ki de, sayğılı arqadaşlar, mında iç bir şekilde Ukraina Silâlı quvetleriniñ muvafaqiyetini böyle azaltmağa biz istemeymiz. Elbette ki, er alda bu çoq ciddiy böyle çatışmalar neticesinde yapılğan bir zapt etüvdir, yapılğan bir kiriştir, yapılğan bir saldırıdır ve Ukraina Silâlı quvetleri şübesiz ki, ğayıplar da berdi, amma ruslarnıñ ğayıplarınen qıyaslanğanı vaqıt, elbette ki, Ukrainanıñ ğayıpları o qadar fazla degil ve Ukrainanıñ askerleri ve esirleri de zaten o qadar fazla degil, çünki o vilâyetke Ukraina askerleri kirgeninde çoq fazla rus askerlerini esir aldılar. Rus askerleriniñ bir çoquları özleri bile teslim oldı ve eñ büyük böyle bir teslim olma adisesi, demek, bir afta evelsi yaşandı ve tahminen 120 rus askeri Ukraina ordusına böyle bir teslim oldı. Ve bu künge qadar, demek, Ukraina Silâlı quvetleri artıq ilk künleri olğanı kibi çabuq bir şekilde, hızlı bir şekilde, tez bir şekilde degildi, amma yavaş-yavaş artıq Rusiyeniñ vilâyetlerinde, bu Kursk vilâyetinde ve onıñ çerçivesinde olğan rayonlarında ileriley. Bu bir aqiqattır. Demek, bunıñ maqsatları etrafında çoq laf etildi, çoq muzakere etildi, sayğılı arqadaşlar, çünki maqsatlar çoq meraqlı ve aynı zamanda böyle Ukraina içün stratejik bir müimlikni taşıy. Çünki Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıynıñ degenine köre, Ukraina Silâlı quvetleriniñ birinci maqsadı bu bufer bir zona yaratmaq ve bu bufer bir zonada, demek, Rusiyeniñ Ukrainağa ücümlerini azaltmaq ya da toqtatmaq maqsadı ile, çünki malüm olğanı üzre, Yuqarıda tarif etkenimiz bu roket ücümleri, hususan Rusiyeniñ Kursk vilâyetinden de yapıla edi ve bu bufer zonası qurulğanı vaqıt, demek, ruslarnıñ bu roketlerniñ menzili daa da azlaşa ve Ukrainanıñ, hususan Kiyev ve diger vilâyetlerine saldırılar ihtimalı da azlaşa aynı zamanda. Ve bu maqsat ğayet mantıqlı bir maqsat, amma añlamamız kerek ki, bu kibi askeriy bir operatsiyalar, bu kibi askeriy areketler iç bir vaqıt sadece bir maqsatnı köz ögünde bulundırmay. Bu maqsatlar. Bir çoq böyle kompleks bir şekilde buluna. Bu em bufer zonanı işte qurmaq, em de başqa diger maqsatlar ola bile. Olarnı biz daa net olaraq böyle bilmeymiz. Amma sadece tahminlerimiz bar. Tahminlerde buluna bilemiz, neden sebep Ukrainanıñ, demek, anda kirişi kerçekleşti ve angi maqsatlarnı közley. Bazıları dedi ki, işte, Ukraina Rusiyeniñ bu Kursk vilâyetine kirmege istey, Kurçatov şeerine kirmege istey ve anda yerleşken Kursk elektrostantsiyasını, atom elektrostantsiyasını zapt etmege planlaştıra. Amma Kurçatovğa barmaq içün tahminen 80 kilometrni keçmek kerek ve bu pek böyle mümkün degil degen kibi körüne. Amma bu da, yani, daa belki de ola bilecek bir şeydir. Neden sebep? İşte, Zaporojye atom elektrostantsiyasınen deñiştirmek içün. Yani, bu maqsat, bilmeyim, menim fikirimce, pek böyle imkâniyeti olmağan kibi körüne, amma olsa, aqiqaten de bu çoq muvafaqiyetli ve çoq faydalı olur edi Ukrainağa. Diger taraftan, ve menimce eñ mantıqlısı da şu, şarqiy vilâyetlerden Rusiyeniñ arbiy bölüklerini Kursk vilâyetine keçirmesi. Çünki, degenimiz kibi, on aydan berli ruslar taarruzda buluna ve o vaziyet, o, demek, vilâyetlerde, Donetsk ve Lugansk vilâyetlerinde vaziyet ağır ve Ukraina silâlı quvetlerini ruslar andan yavaş-yavaş itereler bazı yerlerde, ve Ukraina Silâlı quvetleri zorlana. Neden? Çünki uzun bir müddet devamında silâhlar da kelmegen edi ve bu çoq fazla böyle problemler meydanğa ketirdi. Ve bu sebepten, demek, ruslarnıñ andaki arbiy bölüklerini Kursk vilâyetine keçirip, Ukrainanıñ askerleriniñ vaziyetini biraz qolaylaştırmaq içün yapılğan kibi de körüne. Ve bu çoq mantıqlı. Ve bu çoq mantıqlı, çünki şimdi bile köremiz, Herson vilâyetinden, Zaporojye vilâyetinden Rusiye özüniñ arbiy birimlerini artıq Kurskqa ketirdi. Eskender ağa Bariyev, Qırımtatar Milliy Meclisi azası ve Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı bizle canlı bağda. Eskender ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, aqşam şarfleriñiz hayırlı olsun. Sağ oluñız. Eskender ağa, biz Kursk vilâyeti aqqında şimdi laf ete edik. Bilesiñiz, endi eki buçuq aftadır, aman-aman üç aftadan berli Ukraina iç beklenilmegen bir şey yaptı, Rusiyeniñ topraqlarına kirdi, zapt etti ve anda, ğaliba, küçlenmege tırışa. Sizce, Ukrainanıñ maqsadı nedir? No, ebet, çeşit türlü fikirler bar bu mesele aqqında, çünki bu birinciden biz, birinciden tut ukrainskiye silı, silı oboronı, oni našli slaboye mesto v v oborone Rossiyskoy Federatsii, i kak raz taki eto odna iz versiy, i kak raz taki çerez eto nu, Silı oboronı Ukrainı, Voorujennıye silı Ukrainı smogli zayti na territoriyu Rossiyskoy Federatsii. Pri vsem tom, ya dumayu, çto eta operatsiya byla zaraneye splanirovana çotko i v tom çisle i uçitıvalos geografiçeskoye položeniye etoy territorii, potomu çto tam deystvitelno geografiçeskoye položeniye pozvolâet skajem, sozdat dopolnitelnuyu oboronu, eto imeyetsâ v vidu te reki, kotorıye tam est krugovuyu, i te tri mosta, kotorıye, v printsipe, byli podorvanı dlâ togo, çtoby silı, logistiçeskiye silı ne mogli by obespeçit rossiyskiye podderjku teh, skajem, voorujennıh sil Rossiyskoy Federatsii, kotorıye nahodyatsâ na etoy territorii. Eto pervoye. Vtoroye, vtoroye, i dlâ çego uderjivat etu territoriyu, Tut kak raz taki vot odna iz etih versiy v tom, çto çtoby dalše pri peregovornıh protsessah mojno bylo govorit ob obmene territoriy, to est vı vı osvobodite naşı territoriyi, mı osvobodim vaşı. I zdes deystvitelno eta versiya imeyet pravo na jizn, potomu çto esli by VSU zaşli by na territoriyu Rossiyskoy Federatsii i vışli çerez nektoroye vremâ, to mı tut uje vidim, çto bolее dvuh nedel uje eta territoriya uderjivayetsâ zbroynımi voorujennımi silami Ukrainı, i eto dayot vse osnovaniya k tomu, çto odna iz versiy dlâ togo, çtoby ispolzovat etot argument i pokazat, çto u voorujennıy silı Ukrainı, Ukraina imeyet silu na peregovornıh protsessah. Vtoraya versiya, hotâ eto ne vzaimoisklüçayuşiye versiyi, oni dopolnyayut drug druga vse ravno. Это для того, чтобы растянуть российский фронт, чтобы растянуть российские силы и снять те силы, которые проводят активное наступление против Украины. В первую очередь на востоке, это имеется в виду Донбасс, это Донецкая и Луганская области. И с другой стороны, это южное направление, потому что там как раз-таки даже юго-восточное больше направление, когда мы говорим ближе к Запорожской области, то там действительно они продолжают, ну сейчас и на востоке они продолжают, пытаются захватывать территории украинские, ну и на юго-восточной территории тоже у них были такие, ну, успешные, скажем так, продвижения. Но вот как раз-таки курские события, они привели к тому, что, несмотря на то, что Путин пытается сохранять спокойствие, чтобы не было паники в российском обществе, как некоторые ожидали, что, возможно, будет всеобщая мобилизация и будет признана не СВО войной, то политически ему невыгодно, он на это не пойдет. Но при всем том, они, конечно же, он старается стоять на той позиции, чтобы продолжать атаку на востоке Украины. Но при этом мы видим другие процессы, что, ну, в этой войне задействована была уже и 810-я бригада Черноморского флота. А для нас это очень интересно, потому что это касается Крыма в первую очередь. А здесь есть информация о том, что, ну, точно из 810-й бригады там, они попали под сильный обстрел со стороны вооруженных сил Украины, когда ехали колонны, и там достаточно много 200-х и 300-х. Среди них точно есть все контрактники, но есть предположение, что те срочники, которые служили в Севастополе, среди них тоже есть. Но пока мы не можем подтвердить эту информацию, хотя она для нас тоже очень важна, потому что это в первую очередь касается и наших соотечественников, потому что когда речь идет о участии в так называемом СВО, то это в первую очередь нужно подписать контракт. Когда речь идет о, скажем, принудительной, все равно принудительном прохождении срочной службы в Вооруженных силах Российской Федерации на территории Крыма, то это, и тем более, когда их начинают задействовать вот в таких действиях, то это для нас, ну, большая тоже проблема. Потому что и так, когда атакуются военные объекты, то даже если наша молодежь, которая находится в рядах как срочники, не как контрактники, все равно они становятся жертвами этих атак, и это, ну, это плохо. И с другой стороны, когда их еще задействуют именно в этих спецоперациях, так скажем, ну, с позиции России по зачистке Курской области. Но что касается далее, когда мы уже говорим вообще о Курской области, то тут я бы еще обратил бы внимание на том, что они действительно снимали часть войск и с запорожского направления, они снимали часть войск и с восточного направления, то есть с Донбасса. И это им не дало никаких, скажем, результатов. И сейчас они поставили задачу, Путин заявил об этом, что до 1 октября они должны зачистить Курскую область, и для этого они формируют 3 большие бригады. То есть там Брянская, Курская, по-моему, еще там какая-то там, то, что ближе находящиеся. Другой вопрос, откуда они будут брать людей. А следующий вопрос, откуда они будут брать технику, потому что техника в том числе, почему слабые стороны оказались в Курске, потому что в основном вся техника была переправлена на восток Украины и использовалась для наступления против Украины, то есть наступления в Донбассе. Поэтому здесь, конечно, такая вот проводится такая интересная ситуация сейчас перед нами. И действительно здесь, с одной стороны, когда мы говорим о профессиональных военных, военно-стратегических действиях, здесь же сразу, когда мы говорим в период войны, то дипломатия очень сильно зависит от военно-стратегических действий. Поэтому здесь, конечно же, Россия заявила о том, что раз вы зашли на нашу территорию, то мы никаких переговоров вести, никакие переговоры вести не будем. Но, с другой стороны, понятно, что для России важно садиться за стол переговоров только в тех условиях, когда они имеют преимущество. И сегодня то преимущество, которое они имели, они потеряли. Поэтому здесь, конечно же, для Украины тоже не так просто удерживать новые территории, потому что Украина не готовилась, скажем, и не планирует на самом деле аннексию как таковую или попытку аннексии. Ну, мы будем говорить об аннексии, потому что планировать можно аннексию или пробовать провести аннексию, то есть чужих территорий Украина не планирует. Поэтому сами подходы в отличие от российских, они совершенно разные. И тут россияне это тоже понимают. Мы тоже должны понимать эти вопросы, что россияне это тоже понимают, и поэтому они, скажем, и заявили о том, что они будут выдерживать и готовиться набирать силы для того, чтобы, ну, провести сильную такую, ну, по их заявлениям, такую, ну, мы это в кавычки берем, зачистку от вооруженных сил Украины. Ya mına siziñ fikiriñizce bu olıp bitken bütün adiseler Qırımğa bir de bir şey tesir etemi? Yani bu Qırımnen bağlımı, misal olaraq Kursk vilâyetine yapılğan Donbasstan ruslarnıñ çekilmesi Kursk vilâyetine ve ilâhre. Umumen bu operatsiya bir de bir şekilde bizim vatanımızğa tesir etecekmi? Ну, а то, что касается именно связь Крыма с Курском, на самом деле многие журналисты задают вопросы и пытаются найти какую-то связь, но здесь связь простая в чем? Первое, то, что уже подразделения, которые имеют прямое отношение к Черноморскому флоту Российской Федерации, которые готовятся на территории Крыма, формируются на территории Крыма, используются на территории Курской области и в которой участвуют представители, жители Крыма в первую очередь, то тут однозначно есть эта первая связь. Вторая связь. Вторая связь, то, что они пытаются продемонстрировать, что в Крыму, и об этом неоднократно уже заявлялось, что Крым начал принимать тех беженцев из Курской области, из, ну, скажем так, оккупированных вооруженными силами Украины территории Курской области, в пансионатах, в санаториях на территории Крыма, и в том числе принимать детей. Это вторая связь. А третья связь, ну, таким образом они пытаются убить несколько зайцев, что Крым все-таки остается безопасным, что Крым подконтрольный Российской Федерации, и то, что люди, которые вывозятся с более небезопасной территории Российской Федерации, будут, скажем, оздоравливаться или проходить ну, какую-то реабилитацию или находиться временно на временно оккупированной территории. То есть вот такая. Далее, когда мы говорим о связи, если говорить о возможностях атаки или контратаки, контрнаступления со стороны Украины. Я бы здесь особую связь не видел бы, потому что здесь пока у Украины прямых границ сейчас с Крымом нет, за исключением моря. Но действительно то, что демонстрировали уже вооруженные силы Украины, когда спецслужбы заходили на территорию Крыма с западной стороны, больше с западного побережья, и поэтому мы видим, как россияне активно продолжают и усиливают укрепления западного побережья Крыма. Кроме того, по последним данным, они активно строят дорогу в сторону Симферополь-Евпатория, в обход озера Сиваш. Но это же мы понимаем, что эта дорога не для отдыхающих, а это дорога в первую очередь для того, чтобы обеспечить логистику для обеспечения, скажем, войсками, пополнением, резервами на западное побережье Крыма. Если в случае со стороны западного берега будут какие-то, ну, скажем, инвазии украинских войск. Ну и единственное, на что может быть результативным, на мой взгляд, и как политически, так в военном плане, если будет действительно уничтожен Крымский мост. Вот здесь вопрос очень интересный, потому что я думаю, что оккупанты тоже готовятся к этому, потому что они с двух сторон моста создали боновые преграды, чтобы со стороны моря, со стороны воды не было атак по мосту. Далее они, насколько сейчас есть предварительная информация, там вбивают сваи, и вроде бы они планируют сделать еще одну полосу, то есть еще дополнительный мост. А, то есть для того, чтобы была какая-то вспомогательная еще полоса для сохранения логистики. Ну и третье, они, конечно же, продумывают, чтобы сохранить логистику через паромные переправы, и тут э, над этим они тоже работают. А что касается обеспечения защиты моста с воздуха, то, конечно же, они системно и постоянно ну, пытаются охранять и максимально маскировать те системы ПВО, которые находятся и на горе, на горе Митридат, и в других местах вокруг как раз-таки самого моста. Поэтому они, конечно же, будут делать все, чтобы защитить э, Крымский мост. Но если удастся нашим силам обороны его уничтожить, то это будет ну, хороший удар по политическому имиджу и по армии. Тогда можно о Крыме, о дальнейшем освобождении Крыма говорить уже ну, проще, потому что на самом деле они окажутся больше как в таком котле крымском. Yani bu bu bir telüke de aynı zamanda yarata, çünki anda halqımız da bar. Misal, köpür patlatılsa, izolâtsiya içerisinde anda askerlernen beraber yerli halq da qalacaq. Bunıñle alâqalı fikirleriñiz nedir? Bu halqqa bir telüke degilmi izolâtsiya içinde qalmağa? Üç-dört daqqamız bar, Eskender ağa. Ebet, но в первую очередь, когда мы говорим о мирном населении и о коренном народе, в первую очередь, конечно, это нас очень волнует, потому что это наши соотечественники. Но целенаправленно, если на самом деле, мне кажется, сценарий наиболее будет удачным, если действительно не будет, будет полностью нарушена вся логистика, уничтожена российская для обеспечения и проведения военных действий. И если Крым полностью окажется в котле и целенаправленно будут проводиться атаки именно по военным объектам, то мирное население в меньшей степени пострадает. И я как раз больше за такой сценарий, потому что я за то, чтобы мирное население, мирного населения не коснулись те боевые действия, которые могут быть. Угу. А как раз таки, находясь в котле, когда не будет никакой логистики, они сами начнут сдаваться в плен. И я думаю, это будет здорово. Yani halqqa qarşı, yani bir bu askerler bir de bir şekilde yamanlıq yapmaz deysiñiz, izolâtsiya içinde qalğanlar. Siz söyleysiñiz ukrain askerleriniñ tarafından? Yoq, rus askerleri, olar izolâtsiya içinde qalacaq halqnen beraber Qırımğa ukrain askerleri kirmegence. No, baqıñız, bu mesele aqqında biz stsenariy. Bu birinci stsenariy, asıl bu Rusiyeniñ politika, eger siyaseti öyle olsa, bütün Qırımda yoq etmek içün. Bu birinci stsenariy. Ve ebet, bu tsivil cemaatqa bu çoq problem olacaq. Amma başqa taraftan, men bilsem, olar tırışacaqlar qaldırmağa beşinci kolonna. Onıñ içün olar, men tüşünem, olar o qadarlıq yoq etmeycekler er şey Qırımda, çünki olar kelecek vaqıtında ya da kelecek zamanlarğa olar isteyler, ne qadar çoq ruslar qalacaqlar, ne qadar çoq Qırımda yaşağan adamları kim Rusiye aqqında ну, yahşı впечатление, nasıl aytayım? Fikir. Yahşı fikirlerin qaldıracaqlar, o qadar olarğa siyaset taraftan soñ Ukrainağa basmaq içün olar da daa faydalı olacaq. Onıñ içün bu taraftan da tüşünmek kerek. Yani olar da qanun tarafından Ukraina qaytqan soñra muaqqaq ögrenilecek ve taqip etilecektir. Bu çoq müim mesele. Ümüt etem ki, nevbetteki yayınlarımızda laf etermiz. Çoq sağ oluñız, Eskender ağa, qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Milliy Meclis azası ve Qırımtatar resurs merkeziniñ yolbaşçısı Eskender ağa Bariyev bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Men ise bugünki yayınnı yekünlemek mecburiyetindeyim. ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız. Zaman informatsion programması sizlerni soñki ve aktual haberler ile selâmlaycaqtır. Şimdi jurnalistlerimiz Qırım ile alâqalı adiselerni ve haberlerni azırladı. Bizler ise, inşallah, artıq yarın siznen körüşermiz. ATR ile oluñız.